Para iti damag siyensya iti programa GMP Good Morning Philippines, tsaa wenno kape. Anya tinasaysaya at para iti tulang bayat at tumataeng. Posible nga ada epekto iti tulang iti inaldaw-aldaw apan nag-inom ti tsaa ken kape, kangurunaan kadagiti babae anatainganen. Iti panagadal ang nagpaot iti aging kasangapulo atawen, naduktalan iti panagsukisok, amanipot iti regular apan nag-inom iti tsaa, ket mabalit ang makatulong tapno mapagtalinaed, anatip-tip ker dagiti tulang idinto at ti panag-inom ti kape, ket posible amang pakapsot laeng. Naadal iti umabot 10,000 na babae, ngagtawid iti inem apulo ket 5 agpangato iti Amerika. Gagem iti panagsukisok ang maamuan no kasano nga apektaran ti tea, ken coffee consumption iti bone mineral density wenno BMD. May saan na pateg a pagbasaran iti kinatipker iti tulang. May basar iti resulta, dagiti babae nga regular nga umiinom iti tsaa, ket addaan iti nangato a bone density iti paset iti patong, kumparar kadagiti saan nga umiinom. No pay basit laing iti panagbaliw ti individual, kinuna dagiti eksperto ang mabalin ang maaddaan iti dakkel nga epekto, iti pakabuklan a bilang dagiti kaso iti bone fractures iti populasyon. Naduktalan pa ati kalalaingan laing nga panag-inom ti kape wenno dua aging katalo at tsaa, kadaal daw ket awal iti makita nga epekto iti salon at iti tulang. Ngimiti naglabes iti 5 nga tsaa kadaal daw, nakita dagiti researcher iti panagbaba iti bone density. Inlawlawag dagiti scientists ati caffeine, iti kape ket posible ang makaapektar iti calcium absorption ken bone metabolism. No pay kasta ket posible ang makisayan no malaukan iti gatas ken kape. Impalagip dagiti eksperto ang napatpateg lata iti panagliklik iti osteoporosis iti umda sa calcium ken vitamin D, regular nga panag-ehersisyo ken panagliklik ti sigarilyo. Ti osteoporosis kes may nga kondisyon amang pakapsot ken mangpaimpis iti tulang, agapuanan iti nadardala sa pannakatukol na. Masansan dayta amarik na dagiti babae kalpasan iti menopause tadaras apan nakapukaw iti bone density bayat at tumataeng. Numan pay adda limitasyon iti panagadal, patsen dagiti eksperto ang napateg lata ti resulta na, gapo iti kalawa iti bilang dagiti makipaset ken kapaot iti panawet a panagadal. Adupay iti maited a benepisyo iti bagi, iti panaginom ti tsaa. Tingamin tsaa ket nabaknang iti antioxidants, ti green tea ken black tea ket addaan iti antioxidants, ang makatulong amang laban iti cell damage ken mabalit ang makatulong iti panagpabuntog iti aging wenno panagtaeng. Makatulong pa iti puso tati regular a panaginom ket mapagtalinaed na ti healthy blood pressure ken cholesterol levels. Anasaya at para ti salon at ti puso. Pigsain na iti tulang ang maibasar iti panagadal manipod Flinders University ket mabalit ang makatulong iti tea, iti panagpatalinaed iti bone density kangurunaan dagiti babae. Pagpakalma ken stress relief, taaddaan iti compounds kas L-theanine. Pagpakalma ken stress relief, taaddaan iti compounds kas iti L-theanine, ang mabalit ang mangtulong iti mang-relax ken mangpababati stress. Makatulong iti digestion ta iti sumagmamano a klase iti herbal tea kas iti ginger tea ken peppermint tea ket mabalin ang makatulong tapno maliklikan ti bloating ken panagsakit ti tiyan. Mabalin pay ang makatulong iti weight management at ti green tea ket masansan ang mainaig iti panagpadaras iti metabolism ken panagika iti taba no maigiddan iti husto at taraon ken ehersisyo. Kasta pay ati tea ket mangpapigsa iti immune system, taaddaan iti natural compounds ang makatulong amang laban iti impeksyon. Dutan ti damag siyensya iti programa GMP Good Morning Philippines, siya ni Bombo Jonathan Cabildo, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information basta radyo. Bombo! Good Morning Philippines!